nias peb cov nyiaj kom nce na yom. Nej saib zoo na, kuv li yog 204750 no na yom, ces peb swb mus hauv qab no na. Peb swb mus hauv qab no yom, ces mus qhia qhov hais tias mus txog qhov no ces nws twb muaj lub tsev nyob no ces mus nias qhov tias paub meej no na yom. Paub meej no ces tam sim no nyiaj tawm lawm na yom, nag hmo peb yuav tag, peb mus txhab ntxiv tag ces nyiaj tsis tau tawm os yom, ces zaum no ces peb los mus na yom, peb los mus ib hmos tawm, tag kis tawm los ces nyiaj tawm ces peb mus saib qhov no na, saib kom tag nrho no na. Saib kom tag nrho no ces lawv twb qhia tias vas thij 18 no ne yom, vas thij 18 no ces peb los mus nias qhov no na. Peb los nias qhov 147 no na yom. Mas saib qhov saum no rau tsis nco qab lawm yog li cas lawm. Saib qhov saum no yog 2047 li no xwb yom, ces mus nias qhov no. Nias kab no kiag na. Koj nias ob zaug li no xwb ces ntawm qhov no nws yeej tsis pawv li os. Qhov no nws yeej tsis pawv ces nws yeej nyob nws li no li na, ces hnub tshiab ces nws tawm ib kab saum toj los ces koj rov qab mus saib no ces koj rov qab mus nias li qub xwb os. Ces txhua txhua zaus koj mus yuav tag lawm no ces nws yuav yog 24 xuab moos ces lawv qhov nyiaj no nws mam tawm los ces koj yuav tau los mus nias txhua txhua zaus na yom. Ces txhua txhua zaus koj los mus no ces koj nias ib zaug lawm ces qhov no nws yeej khuam no ces lawv thiaj ces nyiaj tawm ntau zog tuaj ces koj yuav tsum tau los mus saib qhov no na. Ib yam li nag hmo kuv yuav yog vas thij 17 yom, nag hmo kuv muab nyiaj mus txhab ntxiv yog vas thij 17 xwb ces hnub no vas thij 18 ho hnub no vas thij 18 kuv rov qab txhab ntxiv ces tag kis ces nws yog vas thij 19 ces kuv tau los mus nias qhov no thiab. Ntawm qhov no nws yuav muaj ntau ntau yom, nyiaj tawm txhua hnub ces nws yeej tsis pawv na, qhov no nws yeej nyob nws tsuag koj mus nias ces nyiaj nce xwb, peb mus saib nyiaj nce cas lawm yom. Thaum peb los mus txog los nyiaj tseem tsis tau nce na ces kuv teb swb no na. Kuv teb swb li no ces nyiaj twb, nyiaj laib ne yom, ua tag yog 2047.50 xwb, tam sim no nws twb nce mus txog yog 2190.81 lub no yom. Ces thiab no peb los mus txhab nyiaj na. Peb los mus txhab nyiaj hauv no na yom, ib hmos no ces nyiaj tawm no ces ua ntej peb yuav mus txhab nyiaj peb yuav tsum muab tus lej no rau. Ces peb los txog no peb los mus kos qhov chaw nyob no na. Txog ntawm no lawm ces los mus luam qhov chaw nyob no thiab na. Hais tias luam tiav lawm no ces peb thim rov qab na yom. Thim rov qab ces thiab no peb los mus qhov tias kev rho tawm no na ces peb los mus txhab ntxiv na. Ces los txog no tsis pom nyiaj ces nej swb thiab, nej swb thiab ces nyiaj tawm na yom, ces nws twb tawm yog 2.50 no yom, ces los mus ntaus qhov no na, los mus ntaus tus lej nyiaj no na. 2.50, ces qhov qab no ces muab koj qhov nyem chaw nyob pas tas koj mus rub los ntawd na. Koj thiaj li xa mus txog na, yog tias koj tsis mus rub qhov chaw nyob ntawd los ces koj xa mus tsis laib na yom. Ces qhov hauv qab no, hauv qab no ces sau koj tus kab ces rau koj tus lej nyiaj ua ntej thaum koj yuav mus tab koj lub hnab nws twb muaj kab thib peb ces yog koj tus lej nyiaj na. Ces kuv li kuv sau li no yom. Ces kuv yuav los mus ntaus kuv li rau tag qhov no no ces nws yuav laib os yom, tab sis mas yog tias peb los mus yuav no ces peb qhov nyiaj rov qab nqig dua os, peb mus saib ua ntej ib lwm rau na yom. Peb mus saib ua ntej tias thaum peb yuav tag peb qhov nyiaj nqig li cas na. Nag hmo peb yuav ces peb cov nyiaj twb nqig os yom, ces nws twb rov qab nce no dua na yom, nws twb rov qab nce li no no ces peb los mus txais qhov hauv ces nyiaj twb rov qab nce no ces thiab no peb rov qab mus yuav ces nyiaj rov qab nqis zog ces tag kis ces peb rov qab los mus txais hauv ces peb cov nyiaj ntau tshaj qhov no na. Ces peb los mus dua na, muab qhov chaw nyob tshiab dua na yom. Nias qhov no, koj thim ib zaug ces koj tau nias qhov chaw nyob ib zaug dua na, ces los mus ntaus yog li kuv qhia nej ntawd na yom. Tsis pom nyiaj ces nej swb xwb, nej swb ces nej cov nyiaj tawm. 2.50, tus chaw nyob, tus kab ces. Peb ces nias rau, ces xa kev vam meej no ces lawv qhia tias xa kev vam meej no ces nws twb pawv na yom. Ces nej saib pas tas kuv qhov nyiaj nws twb yog 1900, 2190 cuv pes tsawg ntawd na yom, ces tam sim no nyiaj twb nqis los li no na yom. Ces tag kis na, nyob nej xa no mus lawm no ces no, nej xa li no pais lawm no ces ntev ntev li rau xya xuab moos lawm ces nej los mus saib yom. Nej los mus saib li qhov kuv qhia no na. Nej los mus saib qhov no ces nws yuav tawm ib kab nyiaj ntau zog saum toj no tuaj na yom, nws yuav tawm ib kab nyiaj ntau zog saum toj no tuaj ces nej rov qab los mus nias qhov no ces mus txog no no ces nej yuav tsum los mus nias qhov no thiab ces nws twb muaj nws vas thij na. Thiab cov lej nyiaj ntawm no nws yeej nce nws tuaj no ces ib yam li kuv li nyob qhov no ces nws twb zoo no thawj thawj zaug ces nws pom ib qho ces zaum thib ob ces nws muaj ib qho saum toj zog, zaum thib peb ces nws muaj ib qho ib qho ib qho li no pem na yom. Ces ntawm peb kev qhia los mus saib nyem nyiaj kom yus cov nyiaj nce tuaj thiab koj mus yuav tag xwb es koj tsis mus nyem no ces koj mus txhab ntxiv tag xwb es koj tsis mus nyem qhov kuv qhia hauv tag no yom, ces koj cov nyiaj tsis nce saum no li thiab na. Ces koj yuav tag lawm ces tau peb tsib rau xuab moos ces koj los mus tshawb hauv no, yog los mus tshawb hauv no, yog tsis tau pom ces nyiaj tsis tau tawm, yog pom lawm no ces nyiaj tawm ces koj yuav tsum tau mus nias ces koj thiaj li, cov nyiaj saum no thiaj li nce no na. Ces ntawm peb kev qhia kev mus nias kom nyiaj tawm no ces yog li no xwb yom, zoo siab ua tsaug na.